agus mis ronig Patrick, ha mi am ochud hachertasan agus connachtí digitoch ag an Comunn Gàidhlig. Ag an Comunn Gàidhlig a sinne gopur le gach Buidhnean ciad agus na sinne huaireann. So bí sinne gopur colorí teolichan, clown, againn ina bhí a thula duine. Go persanta mis is téiste an na glasú gopur an taí ach mar tacartas bís na glúsid go scíre úr gach bliadhna go bailla úr. So mar siimplir an bliadhna chiomías bheit sin anna pearst, an nábhlína bís sin anna páislig agus an bliadhna stéis sin bís sin as nobin. So a cílach go bhís sin chuní féin carmhí críolas ar coirseach Cultúrs úr an na dói sa sé rúdú a spáisiil is ionnsachadh sin. An sa bhuiin acinne an Comunn Gàidhlig chaneal ach cuideachadh acinne. So céad yw a ha gopur lánúine agus unan a ha gopur páirstúine. Ach a bharach gur sin gach bliain a sin féin còrr taic fo buidhnean tuba mé leid buidhnean ha déanamh PR réine. Agus gosáiriste taic fó coirsneachtain agus comitíon inadal dúine ha gopur gosúr hallach luach taic agus na dúine seo umas a chéan cuideachadh is chageach mád agus taflas chomór a chumol as únis an dúine cuideachadh seo. So mar bhuiin na príomh hamas in na hacinne sé bhí Páirt carman do gúine a bhí cleachdadh an cuid Gàidhlig. So sé bhí bhrosnachadh na Gàidhlig agus cuideach bhrosnachadh ceol tradiisiúnta na Halba. So cho fáscail dúine féin carman bhí cleachdadh an cuid Gàidhlig, bhí go bríon cóla a bhí crin cóla is féici na chéile sin na rutain is cuideachadh ghéine go bhí Gàidhlig dá gnearst agus ceol tradiisiúnta cuideach. sé go bhfuil duine go cleachdaigh sa chiad dul amach. Go bhfuil duine féin na carman a bhí cleachdaigh an cuid Gàidhlig. Mar sinne ha tartan leid mád náisiúnta agus tartas an sóisialta san bí uas a chéan cuideach gus an fáid duine stoch ag nach chéad Gàidhlig ag an taí mar siimplir an carman bhí tíon cóla agus bhí coinnichidh géad éile agus bhí cleachdaigh an cuid Gàidhlig. So is chaní sa gurí sin an dine rutain is cuideachadh. Ha dar bhar a thuh na dúlainn na hún rutain na háir bíal buinnean ar fat an drásta. Ha sin háas féich an buin is sé Covid ar airabh an rutain mar sin stochan nach a dúine córstal a bhí crin cóla háast. Agus is sé Covid a sin féicin jefir an san dói a dúine gúpir. So sráisií hybrid inis rutain ar leine agus rutain a URA. So sé bhí gathach an staile an sa bheits an gúpir agus bhí freicartar dúine an na dóid ar ghealaiste stocha agus bhí cúr túlaigh rutain ar dóid urlaine agus cuideach URA. Chaní sa gurí sin an dúine dúlan is mó a roing an drásta chuú. I déad a héin a fearcin fata na scólaachas í mád abhaisteach bh bheith a mí sa chaid chuú. Am bliad ranne sin bheit mád an a bheith na seoirí hybrid mar a thuairs mé agus bheit páirdin na farpasin ar leine, bheit cuitin na farpasin URA an sa bailla héin an in níos fear arósin. So an tachchadí sin bliana sin go dead a héin a sin ar jefir mór éicin agus san náirsineach agus meidir go dúine go man Johnach bhí tílaigh go béthe abhaisteach. Had san a bhí crin cóla ríéis a bhí féicin carritin agus dúine bhfuil deolach bhí tíon cóla is bhí séin is bhí brín na Gàidhlig. So san náirsineach súla mí go bhfuil rutain dul arás gan abhais go ire. Chanings go bhfuil sin bualach ann háast go mád abhaisteach ach bhana pandemic ha cúsin ar athraigh san náirsineach chan súla athraigh. Ach san náirsineach súla go bhfuil cúsin fas a dul arás gan abhais go ire agus bheit folaseach ba mád mí sa chaid National Gaelic go bhfuil dúine go má talíiste díreach bhí arás cóla bhí tíon cóla ríist. Ha darb mínachaich Jane sargus is mó hirhí an mád ach san tachartas a hirhí dal
son cuiú ciad bliana, ha folloseach go bhfuil rudagan a sin déanana cóirseach faoi duine, agus ha sealtain go dé go príseos a ha tachtas mar mód do gúine. So, chanis a gynnu se díla ba sin I héin go bhfuil has a dal is dé úne bhór, go bhfuil has cóirseach faoi duine, go bhfuil cúmalt tradition an Gael bio ach cuideachadh a glúsid a dhéansaí rutan úre leid farb sin TikTok túlaigh farb sin ar léine an coinnichidh Gàidhlig ach cúmalt seán tradition sábailte an únám. So chanis a gurí díla má sin I héin a sealtain go bh duine tílaigh gach bliana de rudaige mar seo nach chailid fas scíe, heidir bhí dollars an úne bhór agus a bhí smuinte go díla má sin héin. Bhí furas a gnìomh túlaigh agad má, mar a bhí son buidhnean ar fad, tá sin go má fórseach go bhfuil sin féin múnachí go buidhnean. Ach, han cónaí planighin is mó ac ha sin son fás a thuirsteir bhád, ha sin son immerstan úra íochin, túlaigh duine rúsaigh a bhí curfáilte gach seir buidhnean, so bhí má túlaigh I dhéanana hús sanas a chuig, a húh tachtasin, a bhí fásnas mó, túlaigh luach óperach, díadach bhí fásnas mó san áirseach as bhí díanana rutan ag áirst íre, a bhí cóirmin is mó asúna géint do gúine. So son rudaige mar sin bheith má túlaigh teich múnachí bhí acinne ach sin dar a bhréidir, céis mórathe sin súla bhí. Talim fás éicin ar bháid, go bhfuil cúsin farcin ús, go sin cumos tábailte na seán tradition na hacinne san dúiche seo, go bhfuil sin glúisid agus freicarst ar buidhnean úre, gus an bí duine National Gaelic san bí ar National Scot National Gaelic, go bhfuil farcin mar gil fáilte an rópa a bhí tíon go rudaige mar seo. So, betalim fás éicin a thuh mód go bhfuil duine farcin misneachil a bhí cleachdadh an cuideachadh, a bhí tíon go rudaige mar seo tachtartas leid mód náisianta. Tíadach a bhí féicin fás an áirseach, agus go bhfuil Gaelic cast bhios, láitir mar a ha an drasir, is mar a ha sin féicin ag ruta mar seo, go bhfuil has dal agus go bhfuil duine ágad tíanasteach is a ha Johnach is talíchtes próisiil a bhí brín na Gaelic. Déanna héin sé seirse dé balancing act a hun. Mar a thuirs mé ha sin an duine ága a háirsteach gus an bhí rutan nach is úr adal agus gona thula duine go bhfuil farcin úr go bhfuil sin glúisid leis na hamann mar go bhíh go bhfuil táradal ar léine na mína sóisialta leis ag ruta mar sin gus an bhí farcin úr ach cuideach ar lé cuideach go bhfuil sin cumos sábailte na seán tradition acinne nach chéil sin cáil na rutan sin. Sauner is na rutan sin a chaim mód is déachaigh, as haar le cuideach nach díochnig sin. Get am I brintáir ar duine ága saon gan na thula duine a ha mód náisianta, agus ha cuideach nach díochnig sin na smá. So ha daribh go íre a bhí déanana thulacáil, ach na sása an na dói is dé COVID nes go bh duine na súbailte san áirseach an a bhí gúpad ar léine agus éire mar an bíag. So an túil I rathairach le cuiú. So go fás go bhfuil sinne glúisid agus fiochannaí cúsin chumbal úra agus ionnsachadh ach a bhí díanaigh na seán tradiisiúna acinne sin ruúd cuitmíe. So ha sin cónaí glúisid rörst agus fiochannaí smíochar dain úra a bhí ionnsachas taringacht do lúne ach I críochúis sé na seán tradiisiúna na hás cuitmíe ghéine. Nuair a sin le cringála, nuair a sin cóla ag am Bòrd agus ha féicin an ópera tín gobéilt mar an bíag, ha féicin na thulacáil tína chéile, na ruta na bhéile bhí gúpar, ha is ar mías na tína chéile is nuair a ha féicin go bhfuil
an rud a cóirteach duine. Sinna rud is táir telefis gása cuiú go bhfuil féichcin duine Bhríonna Gaelach de gach ús. Club Big Bídach is duine rud na síne. Ula tíncóla is Bhríonna Gaelach an aireanach go ha neo ormal an a dóid agus córstal a fearfan go más sóisialta. Chanán rótaí ga duine féin na Comunn sin chanán go leor cuiú agus bhí cluinn sin ceáld Gaelach, ceáld tradiisiúnta na pròiseactan na tríaliste na farsin na tríalte go bhád. Ach rud is Charlam sé ddíireach bhí féichcin duine is bhí féin chuirma bhí capadaíoch cóirú ilasagad a bhí tíoncóla as bhí féichcin rud chomór cóirteach duine ag Bhríonna Gaelach cóla.